Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lil imani bihidayatil azaliyah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sahibud darajatil aliyah wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihim wa sahbihim jawahirul arifin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala ta'ala aidan, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Yang ulun muliakan alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama, yang ulun muliakan bapak-bapak, saudara-saudara, anak-anakku sekalian, rombongan Maulid Al-Habsyi, yang ulun hormati tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian, jamaah sekalian rahimakumullah. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji serta syukur kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, karunia serta hidayahnya kita dipanjangkan Allah Ta'ala umur, disehatkan badan, yang lebih utama lagi diberikan Allah Ta'ala hidayah, sehingga kita dapat bersama-sama berkumpul di tempat ini dalam tujuan yang sama, yaitu memperingati salah satu mukjizat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang terbesar setelah Al-Quran, yaitu Isra dan Mi'rajnya Nabi kita, Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan biasanya beberapa minggu ini ulun tulak, bila acara kayak ini langsung disambung lawan haulan guru sakumpul. Nah itu kira-kira jemaah bertahan. Ya, mudah-mudahan dengan apa yang kita laksanakan ini, kita sabartaan selalu mendapat rahmat dan dan mudah-mudahan kita sabartaan mendapat syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Salawat serta salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kepada para keluarganya, para sahabatnya, serta kaum muslimin dan muslimat ila yaumil akhir. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian rahimakumullah, ulun atas nama pribadi mengucapkan banyak terima kasih awan panitia yang mana memintakan ulun untuk hadir di sini, di majelis pian sini, yang mana ulun ini bepesan lawan pian sabarataan, mun ada sini tabuat kawan ulun sekolah dahulu dirawa-rawa lah. Ulun kira-kira bisa kada pinandu lagi, karena ulun tahun 1991-92 itu sudah kakalua. Nah, ulun sekolah madrasah ibtidaiyah di Ampah, kemudian sampai sanawiyah di Ampah. Amun daerah Murong begini, saikong kawan ulun sakalas Imam Mahmudi nang bingkil di Uruk. Nah gitu, kalau ditampin di Batu Putih, ingat ulun masih ada Asan, ada Haji Baak. Nah ingat ulun itu kawan sakalas nang di madrasah ibtidaiyah. Ulun banyak adanya lagi, amun ada nang pinandu masih wan ulun pakai ini panggung ulun mulai dahulu.
namun ada nama sepinando kita kawan, tetap kawan, seperjuangan tetap. Kalau Kupang misalnya melihat ulun pina belain ini sedikit pokoknya purun lagi bayi ingatan kawan, kada kita tetap kawan. Nah kayak itu dunia akhirat kita tetap kawan. Jadi ulun datang kamar itu ya kata kerasaan buli ke kampung kayak itu. Seandainya kada kayak ini ulun kata buli ke Ampah sini. Dan ulun karena lahir di Ampah, sekolah di Ampah, cuma lawas di Kalua. Lalu bahasanya umpat bahasa Kalua. Jadi pahami ya sedikit lah. Bila bahasa sambat ke pina kilo hujung dasar orang Kalua kayak itu. Nah, itu dasarnya untuk orang Kalua. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi kita ulun usul pada malam hari ini kita mengambil berkah. Apa ngarannya kita membaca hikmah Isra dan Mi'raj saparo, membaca manakib guru sakumpul saparo. Anggap aja membaca Mi'raj 3 jam, membaca manakib 3 jam. Jadi esok hanya diberikan kita. Dan aja nanyaman kayak apa kira-kira supaya ulun cepat bulik dua kakak luar 15 menit membaca Mi'raj. Nah 15 menit baca manakib. Nah imbahnya tuh nak tajunan aja kita sarah dia nanti. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sekalian rahimakumullah. Kalau ulun berkisah Isra dan Mi'raj, kalau ulun berkisah, kira-kira ulun lihat di sini sampian, ulun ingat lagi kakanak di Ampah ini pun memperingati Isra Mi'raj. Dan kisahnya kakak itu tidak suah ubah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa nang ditunggang burak kayak itu loh kak, mulai berhari sampai wah ini aduh ini mau ubah biar kayak tutudung genalnya surban di kepala. Kita ubah aja tunggangan Nabi sapi pulang bukan dari buat kebaya. Nah tetap nanti tunggang Nabi adalah burak. Nah jadi kita kalau kisahnya tuh tetap kayak itu, nah kita cari adalah hikmahnya supaya cepat Nabi sampai ada ke Masjidil Aqsa. Separuh jalan deh kita. Oh soal berkisah satu mata kalau tidak sampai ya. Kita mengaling lagi. Maka bayar sampai ke Masjidil Aqsa itu summa nazaltu anil burak warabatahu jibrilu bibadil masjidi bil halaqatil lati kana turbatu bihal anbiya wa alaihimus salatu wassalam. Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sampai ke Masjidil Aqsa, aku turun, lalu malaikat Jibril menjerat burak di tiang masjid. Ada riwayat lain di dalam kitab Dardir, malaikat Jibril itu berparak ke batu genang. Jadi kada berjerat di tiang masjid itu kada berparak ke batu genang. Sakalinya malaikat Jibril wan tunjuk nih, wah mencucuk batu nang genang pak, tambus. Di situ malaikat Jibril itu mensopakan tali burak pak, lalu jerat. Nah, ayo hebatnya Jibril, betul jadi cocok tambus. Ada tuh bacaannya pak. Mungkin hendak tahu takutnya Jibril. Itu Jibril ampun kelakuan. Nah, nang jadi pertanyaan hikmahnya lawan kita. Hikmahnya, coba kalian bayangkan, mulai bahari deh kisahnya. Burak itu mulai diambili malaikat Jibril di dalam surga Firdaus, dibawa ke bumi. Malaikat Jibril nih bapingkutan burak tuh batali dia ini malapas. Kenapa maka ketakutan malapas? Coba kalian bayangkan, ini akal kita lah hikmahnya. Coba kalian bayangkan, burak itu binatang surga turun ke bumi, lapas, kada apa-apa, kada pacangan memakan ke kabun urang, kabun jagung, kabun kacang, itu lain pemakannya. Kalau pangmaya lepas lu memakan ke situ, tak ada. Tapi kenapa maka malaikat Jibril tetap memingkut? Nah, ini satu hikmah lawan kita. Itu hikmahnya lawan kita. Artinya apa? Nah, ini pulang, nangkat dua pulang. Seandainya lapas pulang. Pak, lapas. Maka ingat loh Pak, burak ini sekali meluncat sejauh mata memandang. Yang bayangkan,
sakali maluncat sejauh mata memandang. Ulun berisi kaidahnya kayak ini, sakali maluncat sejauh mata memandang tuh lain sejauh mata memandang di murung beki, lain sejauh mata memandang di padang pasir sana, situ kada betikungan. Wadah kita sini betikungan, sejauh mata memandang seikat dua tikungan, itu aja buahnya hilang di tikungan. 3 tikungan disasah dada tetamu, gaya dibuliki ada korban 3 pohon di sana. Tuh, ya gitu. Jadi yang burak entah. Nah, seandainya burak tuh kan meluncat tadi, sekali meluncat sejauh mata memandang. Seandainya lapas sejauh mata memandang di padang pasir itu napa ngarannya menurut kita aja jauh. Amun Jibril munjuk burak tuh meluncat sejauh mata memandang, kan apa gitu enteng aja gitu. Kenapa? Sebabnya Jibril itu bila bentuk aslinya, nah di dalam kitab apa ngarannya, ada ingat ulang kisah Jibril, ada di sini ada juga mengisahkan nang lengkap kisah malaikat Jibril. Malaikat Jibril itu bila bentuk aslinya lah, bentuk asli Jibril, kepala malaikat Jibril itu di bawah aras, telapak betis malaikat Jibril itu dilapis bumi nang ke-7, itu genal orangnya. Di telapak betis Jibril itu berendak dilapis bumi nang ke-7, kepalanya di bawah aras, berisi halar jumlahnya 70.000. Di mana anda kannya kur tahu yang kada bangaling-aling mun ada di burung beki ini beisi itik aja 3 buting halar baharat gitu. Gimana syutingnya bandar ini Jibril 70.000 halarnya lawan pulang dalam 70.000 halar tuh bila maurak dua jangan diurak. Coba bayangkan, hitung siapa sini harat matematika 70.000 kurang 2 berapa? Malah pahit berhitung itu. 2 buting aja diurak halar malaikat Jibril tuh tak tutup langit dan bumi. 2 warai dibuka tak tutup langit dan bumi. Coba pikirkan, burak mun lapas buka sekali meluncat sejauh mata memandang masih di bumi. Jibril buat maurak 2 tak tutup langit dan bumi, kan ada pesasahan gini dapat angka. Biar suaka melihat hauk, nah lama hauk itu lah. Nah, nampaknya imbah Pak Karium Jibril wan halar gitu. Kita kurungan dalam halar lagi. Kenapa maka berjerat? Nah itu pertanyaannya. Kenapa maka berjerat? Makanya subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu. Peristiwa Isra dan Mi'raj itu dipenuhi berkah. Apa berkahnya lawan kita? Ini berkahnya. Berkahnya amun berisi gaduhan nang betis 4 tolong batali. Mun begaduh kambing batali, begaduh sapi batali, mun begaduh ayam 2 juga betisnya harus batali. Kenapa sebabnya? Nah Jibril aja burak nang kada bemakan ampun orang bepingkutan batali, ada yang ini batali juga talinya benar kayak tali dadian gitu, tali sapi menjeret dikumpai beriwit halus gitu. Sekali juga sapi boleh tak berebut kumpai. Nah sesat ke kebun orang ya ampunnya, ayo sapi siapa, maka binatang itu kada ada bisi hukum nang bisi hukum ampunnya. Biar ada sapi sesat ke kebun kita, stop sapi ini kebunku haram jangan dimakan, tak entarnya. Sapi kada berhukum, nang berhukum siapa, ampunnya sapi nang berhukum. Nah kayak itu kisahnya. Ini adalah hikmahnya. Kemudian kita teruskan. Ini loh mulai jam loh. Kita mulai jam berapa tadi? Makal juga. Sama mataku. Lalu setelah itu, lalu imbah malaikat Jibril menjerat ke burak, Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk. Nah para nabi dan rasul mahadangi
Saberetan para nabi dan rasul hadir, para malaikat hadir maisi main beki daripada Masjidil Aqsa. Masuk malaikat Jibril, Imam Jarat burak tadi masuk. Fa'adzana Jibrilu wa uqimatis salah. Wah, ini hebatnya. Lalu malaikat Jibril alaihi salam masuk ke dalam Masjidil Aqsa. Fa'adzana Jibrilu wa uqimatis salah. Lalu Jibril azan. Bahasa kita sini bang. Gimana? Ada caranya kalimat bang tak? Lalu Jibril bang. Coba pian bayangkan. Nabi ini loh telak Isra Mi'raj itu apa intinya? Menerima perintah sembahyang 5 waktu loh kak. Itu belum loh kalau sampai, hanya separuh, hanya sampai Masjidil Aqsa. Jibril sudah azan. Berarti siapa orang yang pertama kali azan? Jibril. Nah, ayo bayangkan. Makanya anakku beritaan. Ini bubuan mau nanya. Ikam tahulah, di dalam kitab Takriratus Syadidah fi Masailil Mubidah, pertanyaannya kayaknya Masail. Mana afdalnya azan dan iqamat lawan jadi imam? Afdal azan daripada jadi imam. Nah, ya lah. Padahal mun harat imam bang, potongannya. Tapi jika kada denang bang, ayo. Nah, buat memadakanlah ada sebagian ulama berpendapat siapa nangka 7 azan maka inya dapat pahala seperti pahala Jibril. Wah, bisa rame berebut bang. Nah itu. Kemudian orang azan itu tahulah kada bermasalah. Mun salah paling-paling buatnya ketawaan. Bangun imam salah. Coba muka dari buat beritaan. Apalagi imam kurang rakaat kah lebih rakaat kah. Nah itu yang paling ramai tak. Makanya mun ulon lah, ini mun ulon pribadi. Mun ada aja imam, mun kawa ulon hakun bang pada imam. Di samping pahalanya tuh genang, yang kedua risikonya kada genang. Menjadi imam risikonya genang. Pak kita jadi imam, Allahu Akbar. Ampun orang sampai yang isya 4 rakaat, ampunnya 5. Maka jadi imam ini berat pian bebannya. Menjadi makmumnya man. Kadang-kadang bayar pak 5 rakaat tok cubaan, ulun suah pak. 4 kah? 3 kah? 4 kah? 3 kah? Dah cobain naik nyaman buahnya nagor. Allahu Akbar batarus. Sampai tadi dia dan anak buahnya dalam hati jujur kesalah ampun dah tersakan aja dah harus sampai ke salam talah salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berapa rakaat kita tadi jadi berapa tahu nanti sama katanya aku aja itu nyamannya jadi makmum. Ada nama antara rasanya aja asa 5 pak pada pasti jual pak. Nah tuh nyamannya jadi makmum. Bangun kita jadi imam pak naik 5 apalagi nang tuha jadi imam atau kada suah jadi imam jarang jadi imam. Ada tuh nang lain gerunong napa aja basuh nang tuha nang kada peringatan gitu. Dia kawakan jadi imam kurang bisa ngerti tidak mun orangnya anom hanyaran napa aja basuh nang terbang gugur kita pasti untung ini terbang gugur awak gugur bu umuran. Jadi sambatan lo kak bangun bang dan nanya beti biar potongannya kayak radio tampur angin gitu di dalam paling buatnya tertawaan dibuatnya kalanggaran jingok saya pandang banget gitu. Itu sebujurnya maka kita bila azan itu kada bermasalah hanya salah kada bermasalah pahalanya genal. Tapi ingat wani azan wani tanggung jawab kayak itu biasanya bila wani bang pasti wani tanggung jawab. Makanya nang biasanya orang nang katujuh bang to bisa jadi imam. Mun pacangan bang warah ada kata kamar panjang gulu di lulungkang dingok dari kencang imam dari bulik gitu ngali nang kebanyakannya nang kada bisa jadi imam nih dua di bang nggak ada percaya
banyak tahu nih ada tak. Nah nih kopiah siap dah, baju siap, dapat tapi siap duduk di ambien, di hulu bang, di hilir bang. Ada seorang ada belum? Nah paling kada udah ada bang jodoh kita. Kenapa mana aku nih orang? Jangan awak bang. Itu kebiasaan kita. Kan potongan kuringannya ada nama dia gitu aja. Ayo bayangkan. Bila mau sudah ada bunyi azan, ada bunyi bang, bagaimana berjalan. Dia bunyi laju, lu kok ada imam, ada waktu dulu walbunya. Nah makanya pulanglah iqamah, ingatkan anak-anakku beritaan. Namun hendak kamat lah sudah azan. Timbatalah azan nyunak kahada kalah. Paling baik misalnya sembahyang sunat. Timbatalah sembahyang sunat tuh ada ini dulu kamat. Itihi ada, tapi imam kada dengar kan? Itihi dulu. Jangan nang kada kuli-kuli. Timbatalah apanya nyunak langsung kamat. Imam dia datang. Yang bina macam-macam. Aku suah terjadi. Mulai 7 kakalua kampas ini. Cuma ulun kada madakan lah tempatnya. Nah, apa pas acaranya Mbak Isa ini, lalu ulun tulak bisa bidang motor, tulak kira jam 5, belum sampai ke ampahnya, singgah di tengah jalan sembahyang. Nah, di situ pianlah baya datang, ulun ini ngaran tulak bisa bidang motor tuh, kenapa tapi baju kayak ini, bersalawar, disuahkan bersalawar, apa? Ngaran kita nih tulang jauh aja ulun lah bisa video motor tuh kada betapi bersalawar panjang, baju kaos membuat ke dalam behilem bejakit. Nah di situ kekanakan azan talah azan lalu kamat imbah talah iqamat beda pas ulun datang talah iqamat sakanya kekanakan di muhara lawang lawan gang kaciran berdiri nah kayak buhan muna kaciran berdiri di muhara lawang. Nah ulun ngacul hilem maka dijubut ke dalam salawar lepis setelah bak ku gawul dulu lalu di bagian itu kawan kedua kawan yang nak bodoh ja kawan kenapa ada sembayangan dia ada imam jadinya mana imam kamu imam sarwan berjalan. Nah ini pesan ulun lah sebelum seterusnya pesan ulun. Namun kita di wilayah masjid atau wilayah langgar, namun ada hendak sembahyang hajat pahannya di rumah atau tulak haji atau napanya lagi hendak tulak umrah atau napanya sembahyang hadiah, misalnya ada mengundang, tolonglah nang di langgar di masjid itu imamnya bertinggal seiko-iko. Nah dan kemudian pesan ulun kayak ini nang beacaraan beeruhan gitu nang di langgar atau di masjid itu tidak talah beisa sarwani nang nyambayangi masjid tuh neng ini bila kada sarwan parai bisa kada beurang lagi imam. Lalu kayak itu jadinya amun inya tinggal ada seiko bila talah beisa lalu tuan rumah datangi ke langgar yuk sarwana di sini kami kada umpat ayo sarwan pian nyambayangi langgar yuk sarwan jadi orang menyambayangi langgar lalu imbahnya kawat tulak sarwan ini mun kada di sarwani habis pas kayak tadi kada beriman. Jadi jakawan ulun to ulun hendak baudu juga kawan hendak baudu jakawan hadengis tomat kena kamat kurang salah ada di imam jakanakan imbah minto kawan ulun lu nyahut nih jah nunjuk ulun imam kayaknya ada seekor canang kan ulun bisa juga ini jadi imam jujur juga sama lepis macamnya kita menunjuk kanang surban kenal nah itu kan kita baginya ayo itulah azan dan iqamat itu abdal. Seandainya tak salah makanya anak-anakku beritaan pulanglah pastikan waktu itu masuk hanya azan jangan waktu belum masuk sudah bang dulu jangan dengarkan dulu pas-pas waktu masuk akan ada wadah kami itu dulu ada orang tua si Dinto ketujuan mikrofon yang tahu lah pak orang ketujuan mikrofon bila mau imbatalah sambil yang isa
Napanya nengarannya sidin kan jadi imam kadang cuma sidin mau uncat dihiga imam supaya napanya sidin ngikut mikrofon. Nah mun kawa-kawa pengumuman kadang-kadang alhamdulillah di sidin para masih gitu kuburan lo banyak. Alhamdulillah Jasidin mudahan inya dapat haji mabrur Jasidin. Warga kita Jasidin datang haji. Kami ini dengarkan siapa nang datang. Usahanya mulai kampung nang jauh sana. Tak perlu makan Sidin. Kenapa? Sidin tapi dia bawa mikrofon bang. Nah, orang kampung lain dia kubur ya doakan Sidin dia di mek. Pokoknya menghendak azan tuh setiap maghrib kah isya kah pengumuman waktu 5 menit lagi sampai. Bagus saja bang, jadi kita kan kalau siap. Nah kayak itu Sidin. Cuma kadang-kadang aur pengumuman uyak juga. Lalu Sidin ini ngaran orang tua. Hari pas musim hujan kayak ini jam 5 tuh hujan lebat kan muru. Bila muru tuh kadep rajin. Belum kira-kira 20 menit lagi hajar maghrib kadep hari. Ada Sidin nang Tuhan rupanya tahu kadep bae. Masuk ke masjid maiti hijam rupanya awak Tuhan kawur-kawur. Dia melihat rupanya perlihat Sidin sampai waktu maghrib langsung bang. Kada benuan lagi rupanya salah lihat. Bang Sidin hanya sampai hayya ala salah. Rupanya ada nang nyasah ada nang masjid tak. Kai belum sampai. Ampe Sidin. Imbah hampir bertahan tuh sawat dia pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Presiden, kaum muslimin dan muslimat mohon maaf ini sebab cuaca buruk. Itu masalahnya dia. Jadi mun azan non kamat namun tak salah-salah walaupun kada pahala masih kada apa-apa. Amun imam. Nah, makanya kita mun imam salah itihi ingatakan mun kita berimaman lah imam membaca surah pas salah Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbin nas maliki yaumiddin. Apa tak boleh kefatihah malam minyak bila kada nyarah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nya benang tadi sudah ulat dulu ya. Terus apa lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Sebelum menyerah jangan ditabur marah minyak. Ulang gulik marah minyak. Makanya jadi imam tuh bila jadi imam kita harus paham, harus tahu ilmu imam. Jadi makmum harus tahu cara menegur imam. Kayak itu juga. Bila imam sudah stop, Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Lo berenang, berarti minta sambung makan. Nanya kita nyambung makan, mau apa? Enggak ada apa, gua berenang juga. Hanya sambung makan, malikin nas. Nah, kayak itu. Tapi bila imam kada nyarah dikatakan, ini hanya Bismillahirrahmanirrahim. Dia imam membudika. Qul a'udzu birabbin nas. Lo ada di belakang, malikin nas. Udah menyadari. Jangan dia biarnya. Nah, kemudian lah. Nah, amun nang ditagur tuh nang mana? Nang ditagur subhanallah itu. Nang ditagur subhanallah itu apabila imam itu ada rukun nang tak tinggal, rukun nang salah, atau rakaat tadi lebihanan atau kurang, itu nang bisa ditagur subhanallah. Tapi mun imam badajis kada ada tagurannya. Mun imam badajis kada ada tagurannya. Misalnya lah imam lah kurang rakaat sampai yang isya 4 sakanya 3-nya pas imam duduk tahiyat akhir 3 rakaat langsung duduk tahiyat akhir, silahkan tagur di belakang subhanallah. Imam kada masih subhanallah, kada masih juga subhanallah 3 kali dah tetap kada masih, awak berdiri nyambung. Itu kemungkinan imam yakin pada bujur ampunnya. Tapi mun sawat bertiga nang nagur masih yakin imam kada bakal gitu. 3 melawan 1. Nah itu ada tagurannya. Tapi kalau benajis itu kada ada tagurannya. Mun benajis misalnya tahi cacak di telapak betis, baya sujud kelihatan Pak. Kadang ada mai tahi cacak tak. Bila bajunya hirang baku piah haji, nah iya tak.
Mai teh cacak dah teh. Kayak apa tagurannya? Dah mana guru itu? Kita beda di belakang imam. Taguran, man teh cacak. Apa beda? Ditagur, bayi imam sujud, Allahu Akbar, dia imam sujud. Lalu kita nagur di belakang, Subhanallah, imam bingung, makanya penyalah kok. Lalu kayak apa? Kada betaguran. Kita nang melihat betis imam betahi cacak itu muparakah. Artinya berniat dalam hati kada umpat imam lagi. Tarusakan sembahyang kita. Imbah talah salam hanya padakan imam. Mam, bela talah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah ya imam. Nyar gawil imam, mam, kayak cacak. Nah, kayak apa gini? Hukumnya imam wajib beasa sembahyang. Besuh nang betis batal apa nang betahi cacak tadi. Makmum nang kada melihat wajib beasa pulang mengikut imam. Beasa sembahyang. Nang melihat nang managur muparakah tadi bang, sunat beasa supaya mendapatkan pahala jamaah. Kayak itu. Coba ya minta tamu kita. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kayaknya ada di belakang. Mam, betis betahi cacak. Imam berdiri. Kita beasaan lah sembahyangan. Ah, separuh tuh mah. No. Tumun imam betal. Amun imam betal lah, misalnya nih mun imam betal, menjadi imam. Ya kita ini biasanya lah jadi imam tuh sembahyang isya, imbah maghrib makan, biasa sembahyang isya, parut iba. Nah, ya Allahu Akbar rokok. Ini parut ini tak kapit karena rokok pak tak kapit. Kenapa di belakang tak buka? Lo nimbak, gusinya pusnya kalah. Ini pesan ulun non buat imam-imam di Borong Beki ini nah. Pesan ulun, amun inya kita betal lah jadi imam, tolong berjauh pada peimaman tu waktu makmum melihat. Jangan waktu makmum kada melihat. Di mana waktu makmum kada melihat? Waktu sujud. Marah tak us betal. Makanya dia dilanggar tu di peimaman tu ada belawang. Nah, merasa betal bergemat beting kawong keluar. Makmum maka di belakang lawas maha dengit. Napa imam ni maka kada terdengar bangun Allahu Akbar. Dan saya kau ni maka kepala pas tadi bahasa jeda sakanya. Nah, jadi bangunakan kalau jika sujud bangunakan Allahu Akbar duduk. Amun inya sujud yang kedua diriakan Allahu Akbar. Imbah berdiri itu berjauh lagi. Kada usah pada berjauh paham mana di belakangnya. Berarti imam betal. Kada usah paling ke belakang. Betal kan? Jangan di belakang. Ya. Sama. Terus apa pada berjauh dia udah. Nah, tapi nang jadi masalah buat makmum. Pian suah kata tamu makmum betal. Udah suah tamu. Ingat, bila imam di paimaman, bila betal berjauh pada paimaman, dan di belakang nang mana kan bisa ganti. Tapi bila makmum betal, apalagi di penangahan, sab pertama, sab kedua, sab ketiga, pas awak betal di sab kedua, tuh kada boleh berjauh tak? Bayar pak kita rokok, pus tak kantor betal. Awalnya melalui orang sembahyang, kada boleh. Menjalani orang datang sembahyang, duduk. Nah, ini nak rasuah melihat rahatan sembahyangan dalam langgar dalam masjid nang panangahan betal lo duduk besuah tetamu kok rupanya makmum ini dengan suahnya betal dengan betalnya lawan ulun berpikir kayaknya cobai ayah pak rokok Allahu Akbar pas kena pot limbah terus jangan keluar mandi ngor bau salanggaran cobai wani duduk. Oh, coba ini nggak timbang. Ya baik, mandi duduk. Tawan bunyinya pada awak nama lepas. Baik betarus, mun betarus sama pada tanda tanya. Siapa nang buruk kekanakan, nang buruk. Ini cek kanak nama nang bahkan tuh pada nang tua. Ada rihing sampai dia. Merasa terasa pulau dah juga. Maya dengan sini hikmah ini yang tak membaca manakib kita sakit membaca manakib al-alim al-alamah